الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة النساء مدنية. Bismillaahi, en fuɗɗori denndaangal inɗe Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa ɗen, e janngugol ndee ɗoo simoore, sabu ka wallinirgol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa e ka barkinorgol mo. Arrahmaani, yaajuɗo yurmeende, Arrahiimi, hewtinoowo yurmeende muuɗum nden e jiyaaɓe muuɗum gomɗinɓe ɓen. Yaa ayyuhannaasu, ko onon yo yimɓe. Ittaquu rabbakum, hulee Joomi mooɗon. Alladii, on, khalaqakum, taguɗo on, min nafsin waahidatin, e wonkihi wooti. Haray woɓɓe goo no heɓi ishkaal ko ndee ɗoo simoore udditiraa kon, yaa ayyuhannaas, ɓe inna haray goɗɗum e muuɗum ko Makka woni ko jippii, kono ko selli kon wonaa non. Ko woni ko gaalibu suwaruuji Madiina ɗin, haray ko yaa ayyuhalladiina aamanu. Gaalibu suwaruuji Makkiya ɗin ko yaa ayyuhannaasu. Kono na wasi innama gaalibu, haray wonay jooni awa ɗum ɗon haray woni ɗum ɗa a wonata. E ko gaalibu wi'a. Misal diga ga. Haray ko non woni ko ɗum ande ko selli kon ngol ɗo nena e samaaki wondema ngol ɗo jippagol ngol, bi maana ko Madiina. Hiɓe anndi jippagol ngol. Jooni non, hiɓe ka suudu Nelaaɗo sallam. Jooni non, no annda neene Aisha arde suudu Nelaaɗo o Madiina. Fahimtum? Aywa. O inni, "Yaa ayyuhannaasu ttaquu rabbakum." Hulee Joomi mon. Bi maanaa jeyɗo on on, tagguɗo on on, wonɗo on arsukude, wonɗo fewjude fii mooɗon on. Aya, on ratigo. Jooni non o wi'i ɗoo, "Ittaquu rabbakum." O yamirii ɗoo, yo en hulu Joomi meɗen. O watti ɗon, "Alladii khalaqakum min nafsin waahida." On ɗoo ɓe wi'ata ko sifatun kaashifa. Wonaa sifatun muqayyida. Ko wonte sifatun kaashifa, bi maanaa ko muwaddiha. Ko ɓangin ɗum ma'ana, maa ɗum ko onno yoga e ma'anaaji rububiyya ɗin ɗoo. Ko ɗum woni ko faandaa ɗoo. Amma si ko ɗaa yaara, haray ɗon sellataa few, si inni ɗo jooni hulee Joomi on taguɗo on e wonki wooti. Haray si waɗaama sifatun qayyida, haray no wa'i wa jooni ay ɗon mari Joomi goo kadi mo tagaa on e wonki wooti. Ɗon haray sellataa few. Fahimtum? Aywa. Alladii on khalaqakum, taguɗo on, min nafsin waahida, e wonki wooti, ɗum woni ko Aadam. Wa khalaqa minha, o tagi e makki, zawjaha, e sonnaajo makki on, gennda makki on, ɗum woni Hawwa. Wa bassa minhuma, o saaki e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ɗum woni o nashara. Rijaalan, worɓe ɗuuɗuɓe. Rijaalan, worɓe, kasiiran, ɗuuɗuɓe, wa nisaa'an, e sonnaaɓe ɗuuɗuɓe. Kasiiran on ɗoo no sella ka wan ɗoo sifatun lirrijaal, ay na'atun lirrijaal. Haray ɗon ko honɗum addi non kasiiran on ɗoo yo wonu ɗoo, sifa on ɗoo yo wonu muzakkar, ɓe naray ko ndaarangol jam'u on. Ndaarangol jam'u on. Fahimtum? Haray woɓɓe indi kan no sella ka wona ɗoo, hara ko na'atun li masdarin mahzuufin, taqdiiruhu bassan kasiiran. On faami? Hara wona kasiiran, mana saakitande heewunde. On faami? Ma wi'en on kasiiran heewuɓe, bi maanaa hara nabi ɗum o sifatu lirrijaal on. Wa nisaa'an, e sonnaaɓe heewuɓe. O ni, "Wattaqullaha, hulee Allahu subhanahu wa ta'ala." Bi maanaa rijaalan ɗaa ko kasiiran, nisaa'an ɗoo kadi, haɗi o inna ɗon kasiiran, o yondinorgol ko janta ɓaawo gaa kon. Fahimtum? Ibnu Taymiya no rahimahullahu ta'ala, ɓe waɗi bahas, ɓe inni sonnaaɓe ɓen hino ɓuri ɗuuɗude, bi maanaa worɓe ɓen. Kono anndi kasiiruuji ɗiɗi no heɓoda. Ko aksaruuji ɗiɗi woni heɓodata. Kono kasiiruuji ɗiɗi no heɓoda. Se ko wiyetee kasiir, ko fuɗɗi ko ila sulus. Sallama maa kono as-sulusu kasiir. Fahimtum? Aywa. Holli wondema sulus e ɗumaaji ɗi, kasiiruuji ɗiɗi hino heɓoda. O inni, "Wattaqullaha, hulee Allahu on." O fillinni ɗon sabu tentugol yamiroore wonande yamiroore nden. Hulee Allahu on, allazi on, tasaaluuna bihi, mo torondirton hakkundeeji mooɗon sabu muuɗum. Yo ton, mi tororiima sabu Allah. On faami? Wal arhama, hulee taƴugol enɗammaaji ɗin. Al arhama ɗon ara wona atfu ka lafzu jalal ga, wattaqullaha wal harama, e wattaqul arhama. Bi maana hulee taƴugol enɗammaaji ɗin. Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala woni silatur rahimi, maanaa ko faandaa ɗoo ko alqaraaba. Etee non alqaraaba waɗɗiiɗo jokkugol ɗon, o inni aray ko mo kala hawtuɗo mo maama soroojo nayaɓo hawtumaa e muuɗum. Kala mo maama soroojo nayaɓo hawtumaa e muuɗum, telen ne yumma ma e telen baaba en ma, ɓee ɗoo fow hino waɗɗii ka jokkoɗaa e maɓɓe. Faami? O wi'i, "Inna Allaha," Allahu ko fii Allahu on, "kaana," o laatike, "alaykum," e dow mooɗon, "raqiba," bi maanaa ko o reenuɗo on. "Wa aatul yataama," jonne, okke alyatiimaaɓe ɓen, "amwaalahum," jawle maɓɓe ɗen. Ɓe inni ɗoo, wi'iraama ɗoo yataama, yo ɓe jonne jawle maɓɓe ɗen, ma'anaaji ɗiɗi no ari ɗoo. Tawi hawri wonii ɗoo ko faandaa, ko jawle joganooɗe ɗen sabu ko ɓe fanɗuɓe, ɓe woni alyatiima, ɓe yamiraa ɗoo yo jonne, haray ɓe wi'iraama ɗoo yataama sabu ndaarangol alhaali mo ɓe wonnoo e muuɗum on. Sabu ɗum ɗon ɓe haanaama jonniteede ɗen ɗon wo tawa hara ɓe iwii e sifatul yutmi on. Ɗum woni haray ɓe hewtii sinnul buluugu. Bi maanaa haray ɓe hellifaama. Maa ɗum tawata hara ko faandaa ɗoo amwaalahum ɗoo, bi maanaa ko nafaqaatuhum. Hara ko nafaqaaji ɗin haray woni ko faandaa ɗoo, tawata hara wonaa ɗee too jawle on. O inni, "Wala tatabaddalul khabiis," maanaa fow no ari, tafsiirooɓe no firi ɗi ɗiɗi kala. "Wala tatabaddalul khabiisa bit tayyibi." Wota on wattitir ko jaasi kon e jawle mon ɗen, bit tayyibi, e ko laaɓi kon, ɗum wonde ko yeɗɗi kon e jawle maɓɓe ɗen. Wattitiron ɗum non, ƴetton jawle maɓɓe yeɗɗuɗe ɗen, bi maanaa, e wattitiron ɗum ɗon e jawle mooɗon jaasuɗe ɗen, wota on waɗu ɗum. Oo ɗoo firo ɓuri sellude, sinaa ɗum no woodi goɗɗe goo kadi yewtaaɗi. O inni, "Wala ta'kulu, wota on ñaamu, amwaalahum, jawle maɓɓe ɗen, ila amwaalikum," bi maanaa wattidude e jawle mooɗon ɗen. Taw on ƴettu jawle maɓɓe ɗen, wattidon e jawle mooɗon ɗen, ñaamidon. Ɗoo e nde ɓe mawndata hara on lannii ɗum. O inni, "Innahu," ko fii waɗugol ɗum, "kaana," laatike, "huuban," ko bakkaatu, "kabiiran," mawnuɗo, ay njano. Ka huuban bi maanaa isman. Lasli non, alhuubu, lasli muuɗum ko zajrul ibli, gufugol gelooɗi. Jooni non ɗum ɗon wi'iraama ɗoo, ismu on wi'iraama, bi maanaa men ɗo, on ɗon huubu, mo tawata asli mum ko ɗum ɗaa, ɓe ni ko waɗi non haray no e haɗugol bakkaatu on zajru, gufugol e waɗugol, bi maanaa kon ko bakkaatu on heɓorta. O inni, "Wa in khiftum," si tawii on hulii, "alla tuqsitu," anngal nunɗugol on, "fil yataama," e sonnaaɓe alyatiimaaɓe ɓen, "fankihu," resee, "ma taaba lakum," bi maanaa ɓen laaɓanɓe on, "minan nisaa'i," e sonnaaɓe heddiiɓe, tawata hara wonaa alyatiimaaɓe. Ɗum ɗoo kañum kadi, humondiral, bi maanaa jawaabu sarti on ɗoo, humondiral muuɗum ngal ɗoo, laatino hari goɗɗo hino ne'aynoo alyatiimaaɓe rewɓe, o yiɗa ƴettugol ɓe. Kono non tawata hara jonnugol ɓe ko jonnata sonnaajo mun goo toroyaaɗo nokku goo addaa, tawata hara hino sattani ɓe. Hano ko ɓe alaa ko ɓe ne'i. Ɓe tambiti ɗon, ɓe wondi e muuɗum haa hewti ɗum annagol. Tawata non hara ƴettugol ko ƴetta jonna goɗɗo goo to jonna ɓe, tawata hara ɗum ɗon hino, bi maanaa no sattani ɓe, hara ɓe konjindira. Allahu subhanahu wa ta'ala inni dey si tawi hawri waɗugol jonnugol ɓe tengeli maɓɓe ɗin ko nunɗal. Tawi non ɓe hulii anngal waɗugol ɗum ɗon, so ɓe accu ɗo, taw ɓe ƴettu woɓɓe goo. O inni, "Masna wa sulaasa wa ruba." A tawi kadi hari on, say on tigi ƴettay mo faalaa woo, tawi ɗum ɗon ɗum hannaaki. So ɗon zamanu jaahiliyya. Alqur'aana happi. O inni, "Masna ɗiɗo ɗiɗo. Wa sulaasa maa ɗum tato tato, wa ruba maa ɗum nayo nayo." On faami? Ƴetta ɗiɗo, maa ɗum ƴetta tato, maa ɗum ƴetta nayo. Haray warrano. Na wacci haray ko ɓee ɗoo fof hawtitata. Waɗa ɗiɗo, waɗa tato, waɗa nayo, ɗum anno hawtata. Haray ɗon, na ɗum woni ko faandaa fof fof. O inni, "Fa in khiftum," si tawi woni on hulii, E ألا تعدلوا, anngal nunɗugol mooɗon e ɗiɗo, maa ka tato, maa ka nayo, فواحدة, resee gooto. Ko hawri jooni woni, a huli anngal jonnitugol ɓe fof haqqeeji maɓɓe ɗin ɓe ɗiɗo kala, waɗu gooto. On ɗon wiyataake ɗon a tooñi. A ko oɗa tuma ko oɗa, a ooñike oɗa maa a ooñike ka oɗa. O inni, أو ما ملكت أيمانكم, maa ɗum ɓen ɓe, bi maanaa jeyirɗon ñaame mum, bi maanaa horɓe mooɗon. Saroɗon horɓe mooɗon. On han habbanaaka. Inni ذلك, ko addi nde ɗoo ñaawoore, e on ذلك ko ɗum ɗoo, waɗugol mon ɗum ɗoo, أدنى ɓurta on ɓattinde ألا تعولوا, nde on ooñataako. Maanaa ko ɗum ɓattinta on anngal ooñagol mooɗon. ألا تعولوا, anngal ooñagol mooɗon. فهمتم؟ وآتوا النساء, okkee sonnaaɓe ɓen, ay jonneeɓe, صدقاتهن, teŋeeli maɓɓe ɗin, نحلة, bi maanaa alhaali laatagol ko laaɓuɗum. Ana laaɓuɗum, dagiiɗum, jonniiɓe ɗum ɗon, laaɓuɗum pos. فإن طبن لكم, nda on mo jogii nde taaliiɗure. Abdourahmane nde. A نحلة. Ah, ok, ko dokkal. وآتوا النساء, jonne sonnaaɓe ɓen, صدقاتهن, teŋeeli maɓɓe ɗin, نحلة, alhaali laatagol ɗum ko waɗɗii ɗum, maanaa dokkal waɗɗiingal, jonnande waɗɗiinde. فإن طبن لكم, si tawii ɓe laaɓanii on, عن شيء, gaa huunde, منه, e teŋe on, نفسا, wonkii, bi maanaa tawata wonkii maɓɓe deeƴanii on e muuɗum, seeɗa e muuɗum, ɗum woni ɓe okkii on ngan goɗɗum, maa ɓe uytanii on, ɓe foykintinanii on, فكلوه, ñaamee ɗum, هنيئا, alhaali laatagol no newanii on, مريئا, no ɗaatanii on, bi maanaa no laaɓanii on, laaɓi no daganii on. O inni, ولا تؤتوا السفهاء, wota on jonnu ɗayɓe ɓen. Ɗum woni ko faandaa non ko ɓe yottaaki, bi maanaa kellefuyee. Wota on jonnu ɓe أموالكم, jawle mooɗon, التي, ɗen, جعل الله لكم, ɗe Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa waɗani on, قياما, darorɗum nguureeji mooɗon e alhaaliiji mooɗon. وارزقوهم, okkoree ɓe, فيها, e majje. واكسوهم, holtinon ɓe e majje. وقولوا لهم, wi'anee ɓe, قولا معروفا, konngol moƴƴol. Maanaa, foti ka alyatimaaɓe, foti ko e geɗalɓe mooɗon, bi maanaa, wota on ƴettu jawle mooɗon accidon e maɓɓe, tawata hara ɗayre nden hino ton, maa ɗaytere nden tawa hino ton. Faami? Ɗum ɗon fof hara anndi, ete safiihu ko neɗɗo mo tawata, الذي لم يجرب الأمور. Ɗum falti ga. No wona noon sabu muɗum no wonata ɗayre, fanɗugol duuɓi ɗin, no wonata sabu muɗum kadi fanɗugol haqqille ɗen, bi maanaa ɗum wiyetee haray wonde kadi njofoyaagal. Ko ɗum waɗi ka jontugol alyatimaaɓe ɓen ɗa, ka wi'ano ɓaawo to, haray on aaya ton on haray mo waɗa ɗaydi o aaya wonɗo arde ɗo. Maanaa na wasi ko itlaagan fewndo ka woni o ka woni. Kay haray hino waɗana happu fewndo ka ɓe jonnetee. Waɗi so wayno وابتلوا اليتامى, te taske, jarriboɗon alyatimaaɓe ɓen. حتى إذا بلغوا النكاح, haa si tawii wonii ɓe yottike saa'i desal, فإن آنستم منهم, si on so'ii e maɓɓe, رشدا, peewal, فادفعوا إليهم, jonnitee ɓe, أموالهم, jawle maɓɓe ɗen. Ndaare, woɓɓe sina e nikaaha nde, sina buluugan o, ɗum anndi ɗum. Voilà, إلى سن البلوغ, ha. Ko ɗum. Ko ɗum. On nikaaha ɗo ko faandaa ɗon ko kellefuyee. حتى إذا بلغوا النكاح, si ɓe yottike bi maanaa kellefuyee. فإن آنستم منهم, e on saa'i ɗon non, si on so'ii e maɓɓe, رشدا, peewal, bi maanaa الصلاح, gasugol, jogagol jawle maɓɓe ɗen, o anndi rushdu kala bi hasabihi. Rusdu on ka jawdi, ko ndaarugol, wowgol, ferlisugol, si ko yeejugol, hara no waawi yeeyugol, hara janfataake, ka aada tan. Hara hay janfo on ari ton, na wi'ataake ɗum ɗo ko sabu ɗum ani, hara ko sabu ɗum ɗo no anndaa, no ara alhaali ko ka goɗɗo trompé sugu wano ɗum piiji ɗon. Ko hara na ɗum ɗon, hara aada tan, hara sugu wano on ɗon, haray ɗum anotaako. Hara o bondetaani jawle ɗen. Hara ɗum ɗon fii ka jawdi, ko ɗum ɗon woni ko waw ko husnu tasarruf. Ko ɗum ɗon woni haray rusdu on non, ko husnu mana tasarruf. O inni, "Fadfa'u ilayhim", aray jonnitee ɓe, "amwaalahum", jawle maɓɓe ɗen, ɗum woni jawle ɗe baabiraaɓe maɓɓe maayunoo acciri ɓe, halfina ɗum, ɗum sabu fanɗugol maɓɓe, hannde kadi jonnitee ɓe. O inni, "Wala ta'kuluha", wota on ñaamu ɗe, "israfan", bi maanaa ka fantingol, "wa bidaran", e ka yaccagol, "an yakbaru", ɗoo e nde ɓe mawnude. Maanaa hittingol hiña, ɓurtina, feƴƴintina. "Wa kadhalika", e yahittina, ɗoo e nde ɓe mawnude, ɓe hetta jawle maɓɓe ɗen, tawa on ñaami on fonsi. Inni wota on waɗu ɗum. O inni, "Wa man kana ghaniyan", kala laatiiɗo ko o galo, "falyasta'fif", yo o nefe ñaamugol jawdi alyatiima. Maanaa yo suro, yo haɗito e ñaamugol jawdi alyatiima. So tawii ɗan mari e jawdi maaɗa ko ñaamanta hoore ma. "Wa man kana faqiran", on laatiiɗo ko baaso, "falyakul", yo o ñaamir e jawle alyatiima ɗen, "bil ma'rufi", no moƴƴiri. Ɗum ɓe wi'ata ko yeru, ko jeyti njoddi yeru on tigi, ko yoɓetee. On faami? Jeyti, no, gaani njoddi yeru on tigi ko yoɓetee. Bi maanaa, si an kippuɗo jawdi alyatiima ɗon, sugu maaɗa, si ƴettaama golle, ko yoɓetee e piide misal ko 1 million par mois. Hannde kadi a ndaaray ɗon ko manque e 1 million on ƴetta e jawdi alyatiima on. Ɗum hannde kadi no waawi wano 800 000, no waawi wano 700 000, no waawi wano 500 000, koyta no sifa ɗin piiji ara timmaa toon. Maanaa ƴetta, ko ɗum ara woni al aklu bil ma'ruf. O inni, "Fa iza dafa'tum", no fensitaaka defte fiqhu. O inni, "Fa iza dafa'tum", si tawii, "ilayhim", hiɗon jonnitude ɓe, "amwaalahum", jawle maɓɓe ɗen, "fa ashhidu alayhim", seedintinee e dow maɓɓe. Bi maanaa, ɗaɓɓee seedeeɓe nde hiɗon jonnita ɓe, bi maanaa, jawle maɓɓe ɗen. "Wa kafa billahi hasiba", Allahu subhanahu wa ta'ala yoni hasiboowo. Amma hasibugol ngol, ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala yoni. Hono seedingol ngol seedinee. Mbo ko seede, ko hasiboowo, hono seedinee. Kanko sar'ini yo en seedin. "Lirrijali", hino woodani worɓe ɓen, "nasibun", geɓal, "mimma tarakal walidaani", e ɗen jawle ɗe yumma e ben acci, "wal aqrabuuna", e ɓallodaaɓe enɗan, "walin nisaa'i", no woodani sonnaaɓe ɓen kadi, "nasibun", geɓal, "mimma tarakal walidaani", e ɗen jawle ɗe yumma e ben acci, "wal aqrabuuna", e ɓallodaaɓe enɗan. Bi maanaa ko ñaawoore ɓangingol ɗoo, e fii ndonateeri ndin, e worɓe ɓen ronay, rewɓe ɓen ronay. Ko yumma mun e ben muuɗum acci. O inni, "Mimma qalla minhu", immorde e ko fanɗi e jawle ɗen, "aw kasura", maa ɗum ko ɗuuɗi e majje. Ko fanɗi e muuɗum maa ko ɗum foti ko seeɗa acca, maa ko buy acca, ɓe sendiray no bindi ɗin wiiri sendira non. Allahu subhanahu wa ta'ala nasiban, o waɗi ɗum ɗoo ko geɓal mafrudan, bi maanaa waɗɗinaangal, farliingal. Ko non yiyay ka miiraasu to ɓe wi'ata al ansiba, ɓe wi'ata al ansiba. On faami, wona an nasibu. Ɓen na kadi al fara'id. A faami, ɓen ɗum ɗon haray ko geɓe toɗɗaaɗe ɗen. Ɗum ɗon haray ko ko toɗɗoraaɓe ɓen nassu, ko ɗum ɗon wiyetee ɗum ɗon. Amma hannde kadi ko heddii ɗon kon, ko wiyetee kon hannde kadi abbagol maa ko wiyetee ɗum, a ɗum ɗon kañum kadi haray no to. Ɓen no joomiraaɓe geɓe farilla ɗen si hettii, haray huunde kaari, huunde kaari. Anndi ɓen no ɓe faɗata. Joomiraaɓe geɓe rewral ngal wo kamɓe ɓe faɗata. Asbotooɗo hino faɗa. Si tawii o tawraaka e ɗee geɓe ɗon. Hara ko asbotooɗo tawraaka ɗe ɗo, kono ɓee ɗoo kañum haray ɓe faɗata. Ko yiltindirta ton waɗetee ton, ɗum a uytu ɓeytu, uytu ɓeytu haa ɓe heɓa. On wa iza hadara al qismata, si tawaama senndoore nden, ulul qurba, joomiraaɓe ɓallodal enɗan, ɓay ɗum woni ɓattondiraaɓe enɗan, wal yataama e alyatiimaaɓe, ɗum woni ɓe baaba muuɗum feƴƴini tawata heɓaali, hara hellifaaka. Hellifeede ngol non no heɓora timmingol duuɓi 15. Maa ɗum hoyɗitagol. Hoyɗugol no yiide e sonnaajo, fina tawa maniyu no yalti e muuɗum. Maa ɗum fuɗugol leeɓi ley ñanki, maa ɗum leeɓi ley wuddu. Si tawi woni ko sonnaajo, yi'ugol makko ƴiiƴam farilla. Haray kellefuyee ko gootel ɗe ɗiɗo heɓata. Gootun kala e ɗiɗo heɓii kun, haray on tigi wiyataake hannde kadi alyatiima. Fahimtum? Aywa. O inni, wal yataama, alyatiima, wal masaakiinu, e miskinɓe ɓen, ɓen woni alladina askanahumul faqr. Ɓen ɓe tawata baasal ngal joɗɗinii ɗum. On faami? O inni, "Farzuquhum", okkoree ɓe, "minhu", e jawdi ndin. Bi maanaa, si ɓe tawaama ka senndoore, ɓen ɗon, ɓe alaa ton geɓe, kono haray yeɗee ɓe. Ko waɗi haray ko haanuɓe okkoreede. "Wa qulu lahum", yewtee ɓe, "qawlan ma'rufan", konngol moƴƴol. Yewton ɓe konngol moƴƴol. Ah, haray Allah subhanahu wa ta'ala no yaanani men ɗum ɗo, newnani men ɗum ɗo, insha Allahu ta'ala, haray jaɓee ɗum ɗo, haray no welti, no ɗumanni. Haray ɗon hannde e ɓuri ɗum ɗo, kono haray fon ɗo, ko ɗum ɗo woni ko weeɓi. O naɓe konngol moƴƴi. O inni, "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." O inni, "Wal yakhsha alladhina", yo hulu ɓen, "law taraku", ɓen ɓe tawata si ɓe accuno, "min khalfihim", telen ɓaawo maɓɓe, e dhurriyatan, bi maanaa geɗalɓe, dhi'afan lowɓe, khafu alayhim, taway hiɓe hulani ɓe. Bi maanaa, yo ɓee ɗoo hulu e ɓee ɗoo alyatimaaɓe. Onon ɓee ɗoo worɓe, hulane, hulee bonagol e ɓee ɗoo alyatimaaɓe, anndon onon kadi si tawi woni hiɗon acci watti e hoore mooɗon, ɗon acci dhurriya, bi maanaa ɓawooɓe mooɗon taway pellel hiɗon hulani ɓe. Onon kadi hulirane non ɓee ɗoo. Ndaaren on non kadi nan. Bisimilla. On ko yakhsha Allah on o firti ɗon. Ɓeyda ndaara. Khafu alayhim, bi maanaa taway hiɓe hulani ɓe. Pellel haray hiɓe hulani ɓe. En faltike ga? Nden en darto ngal kadi raaba to nan. Haa tun miɗo waɗanaali, ñoftanaaki ɗi. Ɗum on ne. Woni, "Falyattaqullaha", hulee Allahu subhanahu wa ta'ala. E, "Falyattaqullaha", kan, yo ɓe hulu Allahu subhanahu wa ta'ala. "Walyaqulu qawlan sadidan", yo ɓe wowlu konngol, bi maanaa feewungol. On faami? "Walyakhsha alladhina", ɓen ɗoo haray ko faandaa ɗoo ko wasiyaaɓe ɓen. On faami? "Walyakhsha alladhina", yo hulu ɓen, bi maanaa wasiyaaɓe alyatimaaɓe ɓen, maanaa yo ɓe hulu tooñugol alyatimaaɓe ɓen, maanaa ɓe nunɗu hakkundeeji maɓɓe. "Law taraku min khalfihim", sinndo hiɓe accunoo ɓaawo maɓɓe, "dhurriyatan", geɗalɓe, "dhi'afan", ɗayɓe, "khafu alayhim", haray hiɓe hulani ɓe. On faami? Jooni yo ɓe reeno, bi maanaa e ɗumannagol ɓe. A fahimtum? "Falyattaqullaha", hulee Allahu subhanahu wa ta'ala. E yo ɓe hulu Allahu subhanahu wa ta'ala fan. "Walyaqulu qawlan sadida", ɓe wowlu konngol feewungol. "Innal ladhina", ɓen, "ya'kuluna", ñaamayɓe, "amwalal yatama", jawle alyatima, "zulman", e tooñe, "innama ya'kuluna", woni ko ɓe woni e ñaamude, "fi butunihim", ɓe waɗa ka nder deedi maɓɓe, "naran", ko yiite. Ana ko yiite ɓe woni, sabu ɗum wonanay ɓe sabu yiite. Way wasi ko yiite ngen tigi ɓe woni e ñaamde. Ko waɗi non, ɗum wattoyay, mana wonay sabu sumugol ɓe. Ɓe maayi ɓe tuubaali. On ni, "Wa sayaslawna sa'ira." Maa ɓe sumuy ooyunge. Yiite no wi'ee sa'ira, bi maanaa ooyunge. Dulditotoonge. Allahu subhanahu wa ta'ala ne, "Yusikumullahu", Allahu on hino wasiyo on, ɗum woni himo yamira on, "fi awladikum", e geɗalɓe mooɗon ɓen, e jawle ko accuɗon kon. "Lizzakari", hino woodani gorko, "mislu hazzil unsayayni", embere geɓal suddiiɓe ɗiɗo. Maanaa gorko ƴettay embere geɓal suddiiɓe ɗiɗo. Si tawi hawri woni, on tigi feƴƴini, tawi no mari gorko gooto, no mari suddiiɓe, ɓiɓɓe ɗiɗo, tawa ko ɓen ɗon ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, kañum e ɓiɗɗo gorko gooto, hara ko ɓen ɗon tun woni ronayɓe, haray no ɓe senndirta ɗon, ko ɓe waɗata ɗon ko ko'e nay. Ko'e nay ɓe woni e waɗde. Yo ari ɗen ɗon ko'e maa ɗum ɓe feccay tumbo. Imma ɓe feccay tumbo, gorko on ƴetta feccere, ɓe waɗa ƴetta feccere, maa ɓe waɗa ko'e nay, ɓe waɗa geɓe nay. Tawi ɓe senndi ɗen ɗon geɓe nay, debbo on mo kala ƴetta gootal, ɗiɗiije ɗen, gorko on ƴetta. On ni, "Fa in kunna", si tawi woni non ɓe woni, ɓe laatike "nisa'an", suddiiɓe tun, "fawqa snatayni", maanaa senngo dow ɗiɗo, "falahunna", no woodani ɓe, "sulusa ma taraka", afwan. "Wa in kunna", si tawi ɓe laatike "nisa'an", suddiiɓe, "fawqa snatayni", senngo dow ɗiɗo, hara yaalaa tun suddiiɓe tun, faami? Senngo dow ɗiɗo, "falahunna", no woodani ɓe, "sulusa ma taraka", bi maanaa tataɓe ɗiɗi e jawdi ko mayɗo on acci kon. "Wa in kanat", si tawi woni suddiiɗo on woni "wahidatan", ko o gooto, hara ko on ɗo mayɗo on acci, "falaha", hino woodani mo, "an nisfu", feccere jawdi, bi maanaa ko mawɗo makko on acci kon. "Wa li abawayhi", no woodani baabiraaɓe ɓen ɗiɗo, ɗum woni yumma e ben, لكل واحد, wonande gooto kala e maɓɓe kamɓe, منهما, e kamɓe ɗiɗo, السدس, jeegaɓal, e jawdi, مما ترك, e jawdi ko ɓiɗɗo maɓɓe on acci, إن كان له ولد, si tawii himo mari ɓiɗɗo. فإن لم يكن له ولد, si o alaa ɓiɗɗo, وورثه أبواه, yumma makko e ben makko ronii mo, فلأمه, hino woodani yumma makko, الثلث, tataɓal jawdi ndin. Ko heddii kon hannde kadi, baaba en makko ƴetta. فإن كان له, si tawii himo mari, إخوة, bi maana neen, إخوة, musiɓɓe buy. Ɗum woni banndiraaɓe buy. Ɗum woni musiɓɓe buy. On faami? Ɗum neene gootooɓe buy, maa ɗum ben gooto, maa neene gooto, ben gooto. فلأمه, no woodani yumma makko, السدس, jeegaɓal. Ɓe ittay mo, ɓe egginay mo hannde kadi ka tataɓal, ɓe naɓa mo ka ronugol jeegaɓal. من بعد وصية, ɓaawo hunnugol wasiyee, يوصي بها, mo mayɗo on wasiyii, أو دين, maa ɗum ɓaawo yoɓitugol ñamaande nde o ñawlii. Ɗum ɗoo ñamaande e wasiya, mi to wasiya non ko si tawi hawri woni ko ila tataɓal heɓi ley. Ila ko tataɓal heɓi ko manki ɗum, haray ɗum ɗon ittete. وكذلك ñamaande yoɓitete ko heddi kon sende. Woni آباؤكم, baabiraaɓe mooɗon ɓen, وأبناؤكم, ɓe ɓiɓɓe mooɗon ɓen, لا تدرون, on anndaa, أيهم أقرب لكم نفعا, ko hombo e maɓɓe, maa ko homɓe e maɓɓe ɓurata ɓattinde on nafoore. Ɗum waɗi ɗum ɗoo, wota on ƴettoy ton inno jooni haray on wasiyanto ɗum ɗon ɓiɓɓe mooɗon ɓen, maa añanon ɗum mawɓe mooɗon ɓen, maa añanon mawɓe mooɗon ɓen, accon ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Bi maanaa welee senndoore Allah subhaanahu wa ta'aalaa nde o senndi nden. Mo kala e geɓal muuɗum ngal ko heddii kon, on anndaa ko homɓe e maɓɓe woni ko ɓurata on ɓattinde, bi maanaa nafugol. Wano toranagol ɗon e si on maayi, e waɗugol ko nafata on. O inni فريضة, Allah subhaanahu wa ta'aalaa farli ɗum ɗoo farilla, maanaa waɗɗin ɗo waɗɗinande من الله, immorde ka makko kanko Allah subhaanahu wa ta'aalaa. إن الله, Allah on كان, o laatike عليما, ko annduɗo kala huunde, حكيما, ñeeñuɗo watta huunde ka nde hannda. هذا بالله التوفيق وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.